Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, niccayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetu hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Jhānādhipati jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantaraṃ, ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu saṃyottakassa dhammā, manodhātuyā saṃyottakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu saṃyottakassa dhammā, manoviññāṇadhātuyā saṃyottakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu saṃyottakassa dhammā, manodhātuyā saṃyottakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu saṃyottakassa dhammā, manoviññāṇadhātuyā saṃyottakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu saṃyottakassa dhammā, manodhātuyā saṃyottakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu saṃyottakassa dhammā, manoviññāṇadhātuyā saṃyottakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu saṃyottakassa dhammā, manodhātuyā saṃyottakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu saṃyottakassa dhammā, manoviññāṇadhātuyā saṃyottakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu saṃyottakassa dhammā, manodhātuyā saṃyottakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu saṃyottakassa dhammā, manoviññāṇadhātuyā saṃyottakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā, ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Ukkhanikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo, kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Ukkhanikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Ukkhanikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā saṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā saṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Uturibhojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo, kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalā kusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo, āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imattha kāyassa āhārapaccayena paccayo, arūpino āhārā, sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo, sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo, ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo, jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo, kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo, rūpajīvitindriyaṃ ghataṭṭharūpānaṃ indriyapaccayena paccayo, arūpino indriyā, sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo, jhānapaccayoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo, maggapacayoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo, sampayuttapacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo, vippayuttapacayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo, arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo, atthipacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, ukkhanikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo, mahābhūtā upādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo, cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, natthipaccayoti. Samanantaraṃ nirodhā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo, vigatapacayoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo, avigatapacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo, cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo, ukkhanikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo, cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo, mahābhūtā upādarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo, cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo, sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avikarapaccayena paccayo. Khandhāyatanaṃ khandhaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ avikarapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ avikarapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ avikarapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ avikarapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ avikarapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ gandhaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ avikarapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ avikarapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ avikarapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ avikarapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ avikarapaccayena paccayo. Paccayaniddesa niṭṭhito. Paṭṭhānaṃ ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Paṭṭhānaṃ maṅgalaṭṭhāya vo rakkhatū. Paṭṭhānaṃ ဤ paccayaniddesa ပဋ္ဌာန်း ဒေသနာတော်မြတ်သည် Vo tumhākaṃ ပဋ္ဌာန်းတရားကို လိုလားကောင်းမင်း စိတ်ကောင်းရှိ၍ နာယူမှတ်သားကြကုန်သော သင် တရားနာပရိသတ်ပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား သူတော်ကောင်းတို့၏ āroggyaṭṭhāya ဘေးရန်ကုန်ကင်း ကျန်းမာချမ်းသာခြင်း အကျိုးငှာ၎င်း၊ maṅgalaṭṭhāya လောကီမင်္ဂလာ လောကုတ္တရာမင်္ဂလာ အမျိုးမျိုး ပွားတိုးစေခြင်း အကျိုးငှာ၎င်း၊ rakkhatū ကောင်းစွာ မသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ဒီပဋ္ဌာန်းရွတ်တဲ့နေရာမှာ ကိုယ့်ဟာကိုယ် လူသားများ ကြည့်ဖတ်ရွတ်တဲ့အခါမှာ ပစ္စည်းရယ်၊ ပစ္စုပ္ပန်ရယ်၊ ပစ္စယသတ္တိရယ်လို့ သုံးမျိုးရှိပါတယ်။ အဲ့ဒါလေးကိုတော့ သတိထားဖို့လိုပါတယ်။ Rūpāyatanaṃ အဲ့ဒါ ပစ္စည်းပါ။ Cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ အဲ့ဒီမှာ ဖြတ်ရပါမယ်။ Avikarapaccayena paccayo အဲ့ဒါက ပစ္စယသတ္တိ။ ရူပါယတနဆိုတဲ့ ရူပါရုံသည် စက္ခုဝိညာဉ်အား အဝိကရပစ္စယသတ္တိဖြင့် ကျေးဇူးပြုတယ်လို့ ဆိုတာဖြစ်ခြင်းကြောင့် အဲ့ဒီလို မဟာဘူတ အဲ့ဒါ ကတ္တာပါ၊ ပစ္စည်းပါ။ ဥပါဒါရူပါဏံ အဲ့ဒါ ပစ္စုပ္ပန်။ အဝိကရပစ္စယေန ပစ္စယော ပစ္စယသတ္တိ။ မဟာဘူတ မဟာဘူလေးပါးတို့သည် ဥပါဒါရူပါဏံ ဥပါဒါရုပ်တို့အား အဝိကရပစ္စယသတ္တိဖြင့် ကျေးဇူးပြုတယ်။ ပုရိမာ ပုရိမာ ကုသလာဓမ္မာ အဲ့ဒါ ကတ္တာ ပစ္စည်း။ ပစ္စည်းမာနံ ပစ္စည်းမာနံ ကုသလာနံ ဓမ္မာနံ အဲ့ဒါက ပစ္စုပ္ပန် အားလို့ပေးရတယ်။ အာသေဝနပစ္စယေန ပစ္စယော အာသေဝနက သတ္တိ။ အဲ့တော့ ပစ္စည်းရယ် ပစ္စုပ္ပန်ရယ် ပစ္စယသတ္တိရယ် ကွဲပြားစွာ ပဋ္ဌာန်းရွတ်ရပါတယ်။ စက္ခုန္တရိယံ စက္ခုန္တရေက စက္ခုဝိညာဏဓာတုယ တံ သမ္ပယုတ္တကနံ စ ဓမ္မာနံ အဲ့ဒါက ပစ္စုပ္ပန်။ ဣန္ဒြိယပစ္စယေန ပစ္စယော အဲ့ဒါ ပစ္စယသတ္တိ။ ပစ္စည်းရယ် ပစ္စုပ္ပန်ရယ် ပစ္စယသတ္တိရယ် ဒီသုံးခုကို ကွဲအောင်ရွတ်ရပါတယ်။ စက္ခာယတနံ ပစ္စည်း။ စက္ခုဝိညာဏဓာတုယ တံ သမ္ပယုတ္တကနံ စ ဓမ္မာနံ အဲ့ဒီကျမှ ဆုံးရတယ်။ အဝိကရပစ္စယေန ပစ္စယော အဲ့ဒီလိုသွားရပါတယ်။ သောတာယတနံ ယ သောတာဝိညာဏဓာတုယ တံ သမ္ပယုတ္တကနံ စ ဓမ္မာနံ အဝိကရပစ္စယေန ပစ္စယော ပစ္စည်း ပစ္စုပ္ပန် ပစ္စယသတ္တိ ကွဲပြားစွာ ဒါ ဆရာကောင်းသမားကောင်းရှေ့မှာ သင်၍နာယူမှတ်သား ရွတ်ဖတ်ပွားတဲ့အခါမှာ အဲ့လိုအကျိုးကျေးဇူးရှိအောင် ရွတ်ကြပါလို့ပြောရင်းနဲ့ ပဋ္ဌာန်းတရား နိဂုံးချုပ်အပ်ပါသည်။ ကုသလတိတ် ပရိစ္ဆဝါဒ ပစ္စယာနုလောမပဋ္ဌာန်း ဝိဘင်္ဂဝါဒ ဖြစ်ပါတယ်။ Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, tayo khandhī paṭicca eko khandho, dve khandhī paṭicca dve khandhā. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusale khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Tayo khandhī paṭicca eko khandho, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dve khandhī paṭicca dve khandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Akusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, Tayo khandhe paṭicca eko khandho, dvikhandhe paṭicca dve khandhā. Akusalaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati duppaccayā. Akusale khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Akusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjanti hetuppaccayā. Akusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Tayo khandhe paṭicca eko khandho cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dvikhandhe paṭicca dve khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Abyākataṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati hetuppaccayā. Vipākābyākataṃ kiriyābyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Tayo khandhe paṭicca eko khandho cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dvikhandhe paṭicca dve khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe vipākābyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā karattā ca rūpaṃ. Tayo khandhe paṭicca eko khandho karattā ca rūpaṃ. Dvikhandhe paṭicca dve khandhā karattā ca rūpaṃ. Khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā. Tayo mahābhūtehi paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ. Dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā. Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, karattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ. Kusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusale khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Akusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusale khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, ārammaṇapaccayā. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Tayo khandhe paṭicca eko khandho. Dvikhandhe paṭicca dve khandhā. Akusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Akusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Tayo khandhe paṭicca eko khandho. Dvikhandhe paṭicca dve khandhā. Abyākataṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Vipākābyākataṃ, vipākābyākataṃ, kiriyābyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Tayo khandhe paṭicca eko khandho. Dvikhandhe paṭicca dve khandhā. Paṭisandhikkhaṇe vipākābyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Tayo khandhe paṭicca eko khandho. Dvikhandhe paṭicca dve khandhā. Vatthuṃ paṭicca khandhā. Adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Tayo khandhe paṭicca eko khandho. Dvikhandhe paṭicca dve khandhā. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Kusale khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Tayo khandhe paṭicca eko khandho cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dvikhandhe paṭicca dve khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Akusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Akusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Tayo khandhe paṭicca eko khandho. Dvikhandhe paṭicca dve khandhā. Akusalaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Akusale khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Akusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Akusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Tayo khandhe paṭicca eko khandho cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dvikhandhe paṭicca dve khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Abyākataṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Vipākābyākataṃ kiriyābyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Tayo khandhe paṭicca eko khandho cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dvikhandhe paṭicca dve khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā. Tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ. Dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā. Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, uppādā rūpaṃ. Kusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Kusalī khandhissa mahābhūtissa paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Akusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati ādhipati paccayā. Akusalī khandhī mahābhūtissa paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ sahajātapaccayī. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati sahajātapaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Tayo khandhī paṭicca eko khandho. Dvikhandhī paṭicca dvikhandhā. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati sahajātapaccayā. Kusalī khandhī paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjanti sahajātapaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Tayo khandhī paṭicca eko khandho cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dvikhandhī paṭicca dvikhandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ sahajātapaccayī aññamaññapaccayī. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati aññamaññapaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Tayo khandhī paṭicca eko khandho. Dvikhandhī paṭicca dvikhandhā nissayapaccayī. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati nissayapaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā upanissaya. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati upanissayapaccayā purejātapaccayī. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati purejātapaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Tayo khandhī paṭicca eko khandho. Dvikhandhī paṭicca dvikhandhā vatthuṃ purejātapaccayā āsevanapaccayo. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati āsevanapaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Tayo khandhī paṭicca eko khandho. Dvikhandhī paṭicca dvikhandhā kammapaccayo. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati kammapaccayā vipākapaccayo. Abyākataṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati vipākapaccayā vipākābyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Tayo khandhī paṭicca eko khandho cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dvikhandhī paṭicca dvikhandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe vipākābyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā ghatattā ca rūpaṃ. Tayo khandhī paṭicca eko khandho ghatattā ca rūpaṃ. Dvikhandhī paṭicca dvikhandhā ghatattā ca rūpaṃ. Khandhī paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā. Tayo mahābhūtī paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ. Dve mahābhūtī paṭicca dve mahābhūtā. Mahābhūtī paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ ghatattā rūpaṃ upādā rūpaṃ āhārapaccayī. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati āhārapaccayā indriyapaccayī. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati indriyapaccayā. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati jhānapaccayā. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati sampayuttapaccayā. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati vippayuttapaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Tayo khandhī paṭicca eko khandho. Dvikhandhī paṭicca dvikhandhā vatthuṃ vippayuttapaccayā atthipaccayī. Natthipaccayī တူပါပြီ။ Avikarapaccayi တူပါပြီ။ Pacchayānuloma သင်္ချာဝါဒ ဆိုပါတယ်။ Hetuyā nava ārammaṇe tīṇi, adhipatiyā nava anantare tīṇi, samanantare tīṇi, sahajāte nava aññamaññe tīṇi, nissaye nava upanissaye tīṇi, purejāte tīṇi āsevane tīṇi, kamme nava vipāke ekaṃ, āhāre nava indriye nava, jhāne nava magge nava, sampayutte tīṇi vippayutte nava, atthiyā nava natthiyā tīṇi, vikare tīṇi avikare nava. Hetupaccayā ārammaṇe tīṇi, adhipatiyā nava. ဝိဘင်္ဂဝါဒ ဖြစ်ပါတယ်။ န ထိုးတဲ့ ပဋ္ဌာန်း 24 ကျမ်းထဲမှာ ဒါ န ခုနတုန်းက hetupaccayo လို့ဆိုတာ အခု nahetu လို့ ဒီလိုလာပါလိမ့်မယ်။ အဲ့ဒါကို ခုနတုန်းက ပစ္စည်းအနုလုံလို့ ဆိုပါတယ်။ အခုက ပစ္စနိလို့ ဆိုပါတယ်။ ပဋ္ဌာန်း 24 ကျမ်းဆိုတာ အဲ့ဒါပါပဲ။ ပစ္စည်းရယ် အနုလုံရယ် ပစ္စယာနုလောမလည်း ပစ္စနိယနုလောမရယ် ပစ္စနိယ ပစ္စည်းပစ္စနိ စသည်အပြင် ပဋ္ဌာန်း 24 ကျမ်းကို တချို့ အခုချိန်ထိ hetupaccayo ārammaṇapaccayo အဲ့ဒီ 24 ပစ္စည်းကို ပဋ္ဌာန်း 24 ကျမ်းလို့ ထင်တယ်။ မဟုတ်ပါဘူး။ ပဋ္ဌာန်းက ခုဘုန်းကြီးတို့ဆိုတာက တိကပဋ္ဌာန်းပါ။ တိကပဋ္ဌာန်းဆိုတာ ကုသိုလ်တရားရယ် အကုသိုလ်တရားရယ် အဗျာကတတရားရယ်လို့ အဘိဓမ္မာတရားထဲမှာ ပရမတ္ထတရားကို သုံးပုံလုပ်ပြီး ကုသိုလ်တစ်ပုံ အကုသိုလ်တစ်ပုံ အဗျာကတတစ်ပုံဆိုပြီးတော့ အဲ့လိုသုံးပုံဟောတဲ့ပဋ္ဌာန်းကို တိကပဋ္ဌာန်းလို့ ဆိုပါတယ်။ အာသောတရားထိုက်တဲ့တရားတစ်ခု အာသောတရားမဟုတ်တာတစ်ခု နှစ်ပုံပြုပြီးဟောတာကို ဒုက္ကပဋ္ဌာန်းလို့ ခေါ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီတိကပဋ္ဌာန်း ဒုက္ကပဋ္ဌာန်းကို တည်ထား၍ တိကနဲ့ ဒုက္ခပြန်တွဲပါတယ်။ ဒုက္ခနဲ့တိကတွဲတယ်၊ လေးခုဖြစ်သွားတယ်။ တိကပဋ္ဌာန် ဒုက္ခပဋ္ဌာန်၊ တိကဒုက္ခပဋ္ဌာန်၊ ဒုက္ခတိကပဋ္ဌာန် လေးခု။ တိကတိကအချင်းတွဲတယ်၊ တိကတိကပဋ္ဌာန်၊ ဒုက္ခအချင်းတွဲတယ်၊ ဒုက္ခဒုက္ခပဋ္ဌာန်ဆိုပြီးတော့ ပဋ္ဌာန် 6 မျိုးဖြစ်သွားပါတယ်။ တိကပဋ္ဌာန်၊ ဒုက္ခပဋ္ဌာန်၊ တိကဒုက္ခပဋ္ဌာန်၊ ဒုက္ခတိကပဋ္ဌာန်၊ တိကတိက ဒုက္ခဒုက္ခ၊ သုံးနှစ် သုံးပုံပြုတယ်၊ နှစ်ပုံပြုတယ်။ နောက်ပြီးတော့မှ သုံးနှစ် နှစ်သုံး၊ သုံးသုံး နှစ်နှစ်ဆိုပြီးတော့ ချဲသမားတွေဆိုလို့ရှိရင်တော့ ဂဏန်းနှစ်လုံးရရင် 6 ကွက်ရတာပေါ့ဗျာ။ ဒါပါပဲ။ အမှန်တရားတော့ သုံးနဲ့နှစ်နဲ့ဆိုလို့ရှိရင် သုံးနှစ် နှစ်သုံး၊ သုံးသုံး နှစ်နှစ်ဆိုပြီးတော့ 6 ကွက်ထွက်တာပေါ့။ အဲ့ဒါ ပဋ္ဌာန်း 6 မျိုးပါပဲ။ အဲ့ဒီပဋ္ဌာန်း 6 မျိုးမှာ ပစ္စည်း ပစ္စနိတ် အနုလွန်ဆိုပြီးတော့ ၄ မျိုးနဲ့ဟောတာဖြစ်ခြင်းကြောင့် 24 ကျမ်း၊ 6 4 လီ 24 ဖြစ်ပါတယ်။ 24 ပစ္စည်းကို ပဋ္ဌာန်း 24 ကျမ်းလို့ခေါ်တာမဟုတ်ပါဘူး။ အခုနားထောင်ကြည့်ပါ။ ခုနတုန်းက Kusalaṃ dhammaṃ parittaṃ kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā လို့၊ အခုကျတော့ Akusalaṃ dhammaṃ parittaṃ akusalo dhammo uppajjati na hetupaccayā နလေးပါလာ။ Vicikicchāsāgare uddhaccasāgare khandhe paṭicca-vicikicchāsāgato uddhaccasāgato moho. Abyākataṃ dhammaṃ parittaṃ abyākato dhammo uppajjati na hetupaccayā နလေးပါလာတယ်။ Kusalaṃ dhammaṃ parittaṃ abyākato dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā na adhipatipaccayā လို့ စသည်အားဖြင့် နလေးနဲ့သွားပါတယ်။ Kusalaṃ dhammaṃ parittaṃ kusalo dhammo uppajjati nādhipatipaccayā လို့ အဲ့ဒီလို နလေးနဲ့သွားလိုက်တာကို အနုလွန်ဆိုတဲ့မှာ နမပါပါဘူး။ ဒါကကန့်ကွက်တဲ့၊ ခုနတုန်းက ကုသိုလ်တရားကိုအကြောင်းပြုပြီး ကုသိုလ်တရားဖြစ်လာတာ ဟေတုသတ္တိကြောင့်။ အခုကုသိုလ်တရား အကုသိုလ်တရား အဲ့ဒီအကုသိုလ်တရားက နဟေတုကြောင့်၊ ဟေတုပစ္စည်းမဟုတ်တာကြောင့်ဖြစ်တယ်လို့ ဒီလိုသွားပါတယ်။ အဲ့ဒါကို hetuyā na ārammaṇapaccayā hetuyā pañca။ ခုနတုန်း ārammaṇapaccayā hetuyā လို့ ဒီလိုသွားရာကနေ ဟေတုပစ္စည်း နဟေတုပစ္စည်း၊ အာရမ္မဏပစ္စည်း နအာရမ္မဏပစ္စည်းလို့ အဲ့လိုလေးသွားပါတယ်။ အခုတခါ အဲ့လိုသွားရာကနေပြီးတော့ နောက်တစ်မျိုးသွားပါတယ်။ အဲ့ဒါကတော့ ပစ္စယာနုလောမပါ။ Kusalaṃ dhammaṃ tathāgato kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ tathāgato tayo khandhā, tayo khandhe tathāgato eko khandho, dvikhandhe tathāgatā dvikhandhā။ သူက ပစ္စည်းကိုပဲ အနုလောမလုပ်ပါတယ်။ Akusalaṃ dhammaṃ tathāgato akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ dhammaṃ tathāgato abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā လို့ ပစ္စည်းကို အနုလောမရှေ့မှာထားလိုက်ပါတယ်။ Kusalañca abyākatañca dhammaṃ tathāgato abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā။ အလွန်စိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတဲ့အရာပါ။ ပစ္စည်း ပစ္စနိတ် ပစ္စယာနုလောမ ပစ္စနိတ်လာပါပြီ။ ပစ္စယ ပစ္စနိယနုလောမ အဲ့လိုပဋ္ဌာန်းကသွားပါတယ်။ Hetupaccayā na ārammaṇe pañca။ ဟေတုပစ္စည်းကိုတည်လိုက်ပြီးတော့ ဟေတုပစ္စည်းမှာ အာရမ္မဏပစ္စည်းမဖြစ်တာဘယ်လောက်ရှိတယ်။ ငါးပစ္စည်းရှိတယ်။ အဲ့ဒါမျိုးတွေ။ Nādhipatiyā nava nahetupaccayā ārammaṇe dve။ ဒါကြတော့ မူလတည်တဲ့အရာကို နလေးထားပါတယ်။ အလွန်ခက်ပါတယ်နော်။ ဒါတော်တော်ခက်ပါတယ်။ ဓမ္မာစရိယစာကျက်တန်းတွေမှာသိတဲ့အလုပ်ပါ။ အခုနားထောင်ကြည့်ပါ။ Hetupaccayā na ārammaṇe pañca hetupaccayā naadhipatiyā nava။ ဟေတုပစ္စည်းကိုတည်လိုက်ပြီးတော့ အာရမ္မဏမှာ နလေးထွက်ပါတယ်။ နောက်တစ်ခုက ပစ္စယ ပစ္စနိယနုလောမကြတော့ nahetupaccayā ārammaṇe dve။ ဟော နဟေတု ခုနတုန်းက ဟေတုမှာ နအာရမ္မဏ၊ အခု နဟေတုမှာ အာရမ္မဏ၊ နလေးကို နော့လေးကို ရှေ့နောက်ပြောင်းထိုင်လိုက်တာ။ အဲ့လိုပြောင်းထိုင်လိုက်တာပါ။ ဟေတုပစ္စည်းမှာ အာရမ္မဏမဟုတ်တာ ငါး၊ ဟေတုမဟုတ်တာမှာ အာရမ္မဏက dve။ ခုနတုန်းက hetupaccayā na ārammaṇe pañca၊ အခု nahetupaccayā ārammaṇe dve လို့ အဲ့လို ပဋ္ဌာန်းရဲ့ 24 ကျမ်းကို လူတော်တော်များများ သဘောမပေါက်ကြပါဘူး။ အဲ့လိုသဘောမပေါက်ကြတာဖြစ်ခြင်းကြောင့် ပဋ္ဌာန်းဟာ 24 ကျမ်းရှိပါတယ်။ နိဗ္ဗာန်ဇော်တွေ သူတို့တွေစကားပြောတဲ့အခါမှာ ပဋ္ဌာန်း 24 ကျမ်းဆိုတာ ကျွန်တော်တို့ ဟေတုပစ္စည်းကတစ်ကျမ်းပါခင်ဗျ၊ အာရမ္မဏပစ္စည်းကတစ်ကျမ်းပါခင်ဗျ၊ အစသည်အားဖြင့် အဲ့လို ကျွန်တော်တို့ ဟေတုကနေပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ အဝိကတတွေရည်လို့ရှိရင်ခင်ဗျာ 24 ကျမ်းရှိပါတယ်၊ 24 မျိုးလို့ မဟုတ်ပါဘူး။ အခု ဝိဘင်္ဂဝါဒ ဟေတုပစ္စည်း။ Kusalaṃ dhammaṃ paccayā kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā။ ခုနတုန်းက ပဋိစ္စလို့ဆိုပါတယ် ဘုန်းကြီးတို့။ ပဋိစ္စဝါဒပါ။ အခု ပစ္စယဝါဒပါ။ အဲ့တော့ ဝါဒကြီးတွေရှိပါတယ်။ ပဋိစ္စဝါဒ၊ ပစ္စယဝါဒ၊ သမယုတ္တဝါဒ၊ သံသတ္ထဝါဒ၊ ပညာဝါဒလို့ အဲ့လိုဝါဒတွေထဲမှာ အခု သဟဇာတဝါဒ၊ ပစ္စယဝါဒ။ ပထမဦးဆုံးက Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā။ အခု ပစ္စယ။ ပစ္စယဝါဒ ဖြစ်သွားပါပြီ။ Kusalaṃ dhammaṃ paccayā kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ dhammaṃ paccayā akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. ခုနတုန်းက akusalaṃ dhammaṃ paṭicca၊ paṭicca ဆိုတဲ့နေရာလေးမှာ paccayā လို့ ပြောင်းသွားတယ်။ Abyākataṃ dhammaṃ paccayā abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. ဒါ ပစ္စယဝါဒ ဖြစ်သွားပါပြီ။ အဲ့တော့ ပစ္စယ၊ ပဋိစ္စဝါဒပြီးတော့ ပစ္စယဝါဒ။ Kusalaṃ dhammaṃ paccayā kusalo dhammo uppajjati indriyapaccayā. Āsaññāsattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paccayā လို့ စသည်အားဖြင့် အဲ့ဒါလို သွားပါတယ်။ ပစ္စယပြီးသွားတဲ့အခါတော့ နည်းနည်းလေး ပြောင်းသွားပါတယ် စကားလုံးလေး။ အဲ့တော့ ပစ္စယဝါဒပြီးရင် နောက်တစ်ခု သဟဇာတတို့ သံသတ္ထတို့ ဒီလိုလာပါသေးတယ်။ Hetupaccayā ārammaṇe nava ārammaṇapaccayā စသည်အားဖြင့် āsevanāpaccayā na hetuyā cattāri အလွန်ဒါ တိပိဋကအရှင်မြတ်တွေ ဒီပဋ္ဌာန်းကျမ်းကြီးတွေကို အလွန်ခက်ခဲနက်နဲတဲ့ ကျမ်းကြီးတွေကို သူတို့တွေ အာရုံဆောင်ထားရတာ ဓမ္မစေတီထိုက်တဲ့ သုတ္တဗုဒ္ဓဘုရားတွေ အလွန်ပဲ ကြည်ညိုစရာကောင်းပါတယ်။ အခု နိဿယဝါဒပါ။ သိပ်ကြည်ညိုစရာကောင်းတယ်။ ကြည့်ဖတ်တာတောင် မှားနေကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေ အလွတ်ကျက်ထားတာ စဉ်းစားပေါ့။ ဒါကြောင့်မလို့ အဘိဓမ္မာ အာဂုံရေးဖြေ စသည်အားမှာ နောက်ပိုင်းကျတဲ့လူတွေ များပါတယ်။ တိပိဋကက ပိဋကတ်တစ်ပုံ ကောင်းပါတယ်။ ဝိနည်း ရကြပါတယ်။ သုတ္တန် ရကြပါတယ်။ အဘိဓမ္မာရှေ့ပိုင်း ရပါတယ်။ အဘိဓမ္မာနောက်ပိုင်း ခက်သွားပါပြီ။ ယမိုက်ပဋ္ဌာန်းတွေ ပါလာပြီ။ ဒါကြောင့်မလို့ အဘိဓမ္မာနောက်ပိုင်းအောင်မှ တိပိဋကဒရဓမ္မဘဏ္ဍာဂရိက ဖြစ်တာဖြစ်ခြင်းကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံမှာပဲ အဲ့ဒီအရှင်မြတ်တွေ ရှိပါတယ်။ ဘယ်နိုင်ငံမှာမှ မရှိပါဘူး။ ခု ကမ္ဘာက ကွန်ပျူတာတွေ အားကိုးလာတဲ့အခါမှာ ပိုလို့တောင်မှ အာဂုံရတဲ့သူတွေ နည်းလာပါတယ်။ အဲ့ဒီတိပိဋကအရှင်မြတ်တွေ ဒီပဋ္ဌာန်းတရားကို နာကြားရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေ၊ ပရိယတ်တိဝန်ဆောင်နေသော မထေရများ၊ တိပိဋကအရှင်မြတ်၊ ငယ်လတ်ကြီး ဓမ္မစရိယအရှင်မြတ်များ၊ ဒါတွေ အာဂုံဆောင်ရတာ။ ဘုန်းကြီးတို့ ပထမကြီးတန်းဆိုလို့ရှိရင် ဒီကုသလတိတ်တစ်ခုကို အာဂုံဆောင်ရပါတယ်။ ဘုန်းကြီးများတော့ ပဋ္ဌာန်းကျမ်းငါးကျမ်းထဲက ကုသလတိတ်တစ်တိတ်ကိုတော့ အာဂုံဆောင်ဖူးခဲ့ပါတယ်။ လေးကျမ်းတော့ ကျန်ခဲ့ပါတယ်။ အခု နိဿယဝါဒပါ။ Kusalaṃ dhammaṃ nissāya kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. ခုနတုန်းက kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalaṃ dhammaṃ paccayā အခု nissāya လို့ ဆိုပါတယ်။ Kusalaṃ dhammaṃ nissāya kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ dhammaṃ ကုသိုလ်တရားကို nissāya မှီ၍ kusalo dhammo ကုသိုလ်တရားသည် uppajjati ဖြစ်တယ်။ ဘာသတ္တိလဲ။ Hetupaccayā သတ္တိ။ ဒါလိုပါ။ ဒီနေ့ ပရိတ်ကြီးတွေသွင်းတယ်။ ပရိတ်ကြီးတွေရွတ်တယ်။ ရတနာသုတ်၊ မေတ္တာသုတ်၊ နောက်ပြီးတော့ မဟာသမယသုတ်၊ ဓမ္မစကြာ၊ အနတ္တလက္ခဏာ၊ အဲ့ဒီတရားတွေ ဆင့်ကဆင့်ကနာတယ်။ ဦးတင်တူ၊ ဒေါ်နွဲ့နွဲ့ဝင်းတို့ သူတို့ စီးပွားရေးလုပ်ငန်းတွေ ပစ်ထားပြီးတော့ ကိုစိန်အုန်းတို့၊ ကိုဝင်းစောတို့ သူတို့ ဒီမှာလာနာနေကြတယ်။ ကုသိုလ်တရားတွေကို အမှီပြုပြီး ကုသိုလ်တရားတွေ ဖြစ်နေတယ်။ ဘာသတ္တိလဲ။ ဟေတုသတ္တိ။ ကုသိုလ်ဖြစ်ဖို့အတွက် အမောဟ၊ ကိုယ့်ပစ္စည်းဥစ္စာတွေကို လိုချင်မှုစွန့်ထားတဲ့ အလောဘ၊ ဘုန်းကြီးလာတရားဟောတာကို မေတ္တာတရားနဲ့ ကူညီတဲ့ အဒေါသ၊ အဲ့ဒီအလောဘ အဒေါသ အမောဟ ဟိတ်တွေကြောင့် ကုသိုလ်ကိုမှီပြီး ကုသိုလ်တရားတွေ ဖြစ်တယ်လို့ ဘုရား ဒီလိုဟောပါတယ်။ ပဋ္ဌာန်းတရား ကိုယ့်ရင်ထဲဖြစ်နေတာ စာထဲဖြစ်တာမဟုတ်ဘူး။ Kusalaṃ dhammaṃ nissāya kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ nissāya tayo khandhā tayo khandhe nissāya eko khandho. အဲ့တော့ ဝေဒနာလေးကို အကြောင်းပြု ကုသိုလ်နဲ့ယှဉ်တဲ့ ဝေဒနာကို အကြောင်းပြု သင်ညာ သင်္ခါရ ဝိညာဉ်တွေ ဖြစ်တယ်။ သင်ညာကိုမှီ ဝေဒနာ သင်္ခါရ ဝိညာဉ်တွေဖြစ်တဲ့ နာမ်ခန္ဓာတစ်ပါးကို နာမ်ခန္ဓာသုံးပါးကမှီ၊ နာမ်ခန္ဓာသုံးပါးကို နာမ်ခန္ဓာတစ်ပါးကမှီ၊ နှစ်ပါးကို နှစ်ပါးကမှီ၊ ဝေဒနာနဲ့သင်ညာကိုမှီ၍ သင်္ခါရနဲ့ဝိညာဉ်ကဖြစ်၊ dve khandhe nissāya dve khandhā ဒါလေးပါပဲ။ ဒါလေးပါပဲ။ သိပ်ကောင်းတယ်။ Abyākataṃ dhammaṃ nissāya abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. အဗျာကတတရားလည်း ဒီတိုင်းပဲတဲ့။ အဗျာကတတရားကိုမှီ၍ အဗျာကတတရားတွေဖြစ်တဲ့ ဟေတုသတ္တိကြောင့် vipākabyākataṃ kiriyābyākataṃ ekaṃ khandhaṃ nissāya tayo khandhā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. ဟော သူကျတော့ အဗျာကတဖြစ်ခြင်းကြောင့် စိတ္တဇရုပ်တွေ ပါလာပြီ။ ကြည်လင်နေတာပဲ။ ပရိတ်ရွတ်တဲ့ဘုန်းကြီး၊ ပဋ္ဌာန်းရွတ်တဲ့ဘုန်းကြီးရဲ့ မျက်နှာလေးကလည်းကြည်၊ နာတဲ့သူတွေရဲ့ ရုပ်ကလေးကလည်း ကြည်နေတယ်။ အဲ့ဒါဘာလဲ။ အဲ့ဒီကုသိုလ်စိတ်တွေက စိတ္တသမုဋ္ဌာန စိတ်လင်ဖြစ်ကြောင်းရှိတဲ့ ရုပ်တွေပဲတဲ့။ Tayo khandhe nissāya eko khandho cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Dve khandhe nissāya dve khandhā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe vipākabyākataṃ ekaṃ khandhaṃ nissāya tayo khandhā ghatattā ca rūpaṃ. Tayo khandhe nissāya eko khandho ghatattā ca rūpaṃ. Dve khandhe nissāya dve khandhā ghatattā ca rūpaṃ. Khandhe nissāya vatthu. အဲ့ဒီခန္ဓာကိုမှီ ဟတယဝတ္ထုလေးဖြစ်တဲ့ vatthu nissāya khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ nissāya tayo mahābhūtā. မဟာဘူတပါး ပထဝီကိုမှီ၍ အာပော တေဇော ဝါယောတွေဖြစ် tayo mahābhūtā. Ekaṃ mahābhūtaṃ nissāya tayo mahābhūtā. ပထဝီကိုမှီ အာပော တေဇော ဝါယောတွေဖြစ်တယ်။ ပထဝီ အာပော တေဇောမှီ ဝါယောဖြစ်တယ်။ Tayo mahābhūte nissāya ekaṃ mahābhūtaṃ. မဟာဘူတပါးကိုမှီ မဟာဘူသုံးပါးဖြစ်တယ်။ မဟာဘူႇသုံးပါးကို မှီ မဟာဘူႇတစ်ပါး ဖြစ်ပါတယ်တဲ့။ Dve mahābhūte nissāya dvimahābhūtā. မဟာဘူႇနှစ်ပါးကို မှီ၍ မဟာဘူႇနှစ်ပါး ဖြစ်တယ်တဲ့။ အဲ့ဒီတော့ Mahābhūte nissāya cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. ဒါက နိဿယဝါဒလို့ ဆိုပါတယ်။ နိဿယဆိုတာ မှီ၍ဖြစ်တာ။ ကုသိုလ်တရားကိုမှီ၊ အကုသိုလ်တရားကိုမှီ၊ အဲ့လိုမှီတဲ့တရားတွေ ဒီလိုရှိပါတယ်။ ဒါကို နိဿယဝါဒလို့ ဆိုပါတယ်။ အဲ့တော့ ခုန ပဋိစ္စဝါဒလည်း ဘုန်းကြီးတို့ ရွတ်ပြခဲ့ပါပြီ။ ပဋိစ္စဝါဒပြီးတော့ ပစ္စယဝါဒ၊ ပစ္စယဝါဒပြီးတော့ နိဿယဝါဒ၊ အဲ့လိုဝါဒလေးတွေ ဘုန်းကြီးတို့ ရွတ်ပြပါတယ်။ ဒါ ရွတ်ခဲကြပါတယ်။ ပဋ္ဌာန်းကို သွင်းလို့ရှိရင် ပစ္စယနိဿယပဲ သွင်းပါတယ်။ Akusalam dhammam nissāya akusalo dhammo uppajjati na hetupaccayā. ဒါက na လေး ထည့်လာတာ။ Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe nissāya vicikicchāsahagato uddhaccasahagatā moho. Na လေး ထည့်လာတယ်။ အကုသိုလ်တရားကိုမှီ၍ အကုသိုလ်တရားသည် na hetu ဟေတုမဟုတ်တဲ့ ပစ္စည်းကြောင့် ဖြစ်တယ်။ Abyākataṃ dhammaṃ nissāya abyākato dhammo uppajjati na hetupaccayā. အဗျာဂတတရားတစ်ခုကို အဗျာဂတတရားတစ်ခုက မှီ၍ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဟေတုပစ္စည်းတော့ မဟုတ်ဘူးတဲ့။ နာဟေတုသတ္တိနဲ့ ဖြစ်တယ်။ ဒါ နာဟေတုသတ္တိလို့ ဆိုပါတယ်။ အဲ့တော့ ဒါက ကုသိုလ်တရား၊ အဲ့ဒီကုသိုလ်တရားတွေ ရောနှောပုံကိုတော့ သံသတ္ထလို့ ဆိုပါတယ်။ ခုန ပဋိစ္စကမှီတယ်၊ ပစ္စယက အကြောင်းပြုတယ်၊ နိဿယကမှီတယ်။ အခု သံသတ္ထလို့ ခေါ်တယ်။ ရောနှောတယ်။ ယှဉ်တာတစ်မျိုးပါပဲ သံသတ္ထဆိုတာ။ အခု ဆရာတော် ဦးကောဇာတော် ဓမ္မနဲ့ သံသတ္ထ ရောနှောကြပါတယ်။ ယှဉ်တဲ့သဘော၊ ရောနှောတဲ့သဘော။ ပေါင်းသင်းကြတဲ့နေရာမှာ ပေါင်းသင်းတဲ့ နှစ်မျိုးရှိပါတယ်။ ပစ္စည်းဝတ္ထုအနေနဲ့ ပေါင်းသင်းကြ၊ အဲ့ဒါကို ပစ္စယသံဘောဂမိတ်ဆွေလို့ ဆိုပါတယ်။ ဓမ္မသံဘောဂမိတ်ဆွေကတော့ တရားလုပ်ရင်းနဲ့ ရင်းနှီးသွားတဲ့မိတ်ဆွေ။ ဆရာတော် ဦးကောဇာနဲ့ ဦးတင်တို့ ဒေါ်နုနုတို့ ရင်းနှီးခြင်းသည် သူတို့ဆိုင်မှာ ရေခဲမုန့်ဝယ်လို့ ရင်းနှီးတာ မဟုတ်ပါဘူး။ ထူးရေခဲမုန့် ဘုန်းကြီး ကြိုက်တော့ကြိုက်တယ်၊ မဝယ်၊ ဝယ်မစားပါဘူး၊ ဈေးကြီးလွန်းလို့နော်။ သူ တရားလာနာတယ်၊ တရားလာနာရင်လည်း တရားနဲ့ ရင်းနှီးသွားတယ်။ အဲ့ဒါ ဓမ္မသံဘောဂမိတ်ဆွေလို့ ဆိုပါတယ်။ ရေခဲမုန့်ဝယ်လို့၊ ရေခဲမုန့်ရောင်းလို့ ရင်းနှီးကြတာ၊ အဲ့ဒါမျိုးကိုတော့ ပစ္စယသံဘောဂ၊ ရွှေဝယ်ရင်းနဲ့ ရွှေဆိုင်နဲ့ ရင်းနှီးသွားတဲ့ ပစ္စယသံဘောဂမိတ်ဆွေလို့ ခေါ်ပါတယ်။ ပစ္စည်းနဲ့ရောနှောတဲ့ ပစ္စယသံသတ္ထမိတ်ဆွေလို့လည်း ဆိုပါတယ်။ အဲ့လိုမဟုတ်ဘဲနဲ့ ဓမ္မတွေနဲ့ယှဉ်ပြီးတော့မှ ဓမ္မတွေနဲ့ယှဉ်ပြီး ပေါင်းသင်းကြတဲ့ မိတ်ဆွေတွေကို ဓမ္မသံဘောဂမိတ်ဆွေလို့ ခေါ်သလို သံဘောဂတို့ သံသတ္ထဆိုတာ ရောနှောတယ်၊ ပေါင်းစည်းတယ်လို့ အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်။ Kusalaṃ dhammaṃ saṃsattho kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. ကုသိုလ်တရားသည် ကုသိုလ်တရားနဲ့ရောလို့ဖြစ်တဲ့ ဟေတုပစ္စည်းရမယ်။ Akusalaṃ dhammaṃ saṃsattho akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. အကုသိုလ်တရားကလည်း အကုသိုလ်တရားနဲ့ရောတယ်။ သူတော်ချင်းချင်း သတင်းလွေလွေ sammanena sammāno goṇena goṇo တဲ့။ ဒါပဲ။ အရက်သောက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်နဲ့ ပရိသေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပဲ တွဲရမှာတော့ မြရှင်းနေတာပဲ။ ဒါတော့နော် သူ့နည်းနဲ့သူပဲ။ ချဲသမားနဲ့ ချဲသမားချင်း တွဲရမှာပဲ။ ဟဲ့ အလယ်တိုင်ပါလဲဟိ။ ဟာ မင်းက အလယ်တိုင်က နှစ်ကွာ။ ဟာ နှစ်က မနှစ်က မထိပ်စီးထွက်မှာ သူတို့။ Akusalaṃ dhammaṃ saṃsattho akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. သံသတ္ထဖြစ်ပုံ ဒါပြောတာ။ Abyākataṃ dhammaṃ saṃsattho abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. ကုသိုလ်တရားတွေ ကုသိုလ်တရားချင်း ရောနှောကြပါသည်။ အကုသိုလ်တရားတွေ အကုသိုလ်တရားတွေချင်း ရောနှောကြပါသည်။ အဲ့ဒါကို သံသတ္ထဝါဒလို့ ဆိုသည်။ ခု ဘုန်းကြီးများ ပဋိစ္စဝါဒ၊ ပစ္စယဝါဒ၊ နိဿယဝါဒ၊ သံသတ္ထဝါဒဆိုပြီးတော့ ဘုန်းကြီးတို့ အဲ့လိုလေးတွေ ကြားဖူးခဲ့တဲ့အရာလေးတွေကို ယောဂီတို့နားကို ကြားရအောင် ဘုန်းကြီးများ ဆိုပေးပါတယ်နော်။ အခု သံပယုတ်တဝါဒ၊ သံပယုတ်တဝါဒ ယှဉ်တာပါပဲ အဲ့ဒါလေ။ Kusalaṃ dhammaṃ sampayutto kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ dhammaṃ ကုသိုလ်တရားနဲ့ ကုသိုလ်တရားကို sampayutto kusalo dhammo ကုသိုလ်တရားတွေကပဲ လာယှဉ်တယ်။ Akusalaṃ dhammaṃ sampayutto akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. အကုသိုလ်တရားကို အကုသိုလ်တရားတွေကပဲ ယှဉ်တယ်။ Abyākataṃ dhammaṃ sampayutto abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. ဒါက သံပယုတ်တဝါဒ။ ဒီလိုဆိုရင် ဘုန်းကြီး ဒီနေ့ ပဋိစ္စဝါဒလေး နည်းနည်းရွတ်ပြပါတယ်။ ပစ္စယဝါဒ ရွတ်ပြပါတယ်။ သဟဇာတဝါဒ ရွတ်ပြပါတယ်။ နိဿယ ရွတ်ပြပါတယ်။ သံပယုတ်တဝါဒ ရွတ်ပြပါတယ်။ Kusalaṃ dhammaṃ sampayutto kusalo dhammo. အမှန်တကယ်တော့ ပဋ္ဌာန်းတို့ဘာတို့ လူတွေကြောက်လို့ပါ၊ သိပ်ရွတ်လို့ကောင်းတာ။ Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ dhammaṃ sampayutto kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. အလွတ်တောင်ရတယ်။ သိပ်ပြီးခက်တာမဟုတ်ဘူး။ ဒါလူတွေကြောက်တယ်။ အဘိဓမ္မာဆိုရင် ကြောက်တယ်။ ကြောက်တဲ့ခါကျတော့ မရဘူးနော်။ တကယ်တော့ကျတော့ Kusalaṃ dhammaṃ nissāya သိပ်မခက်ဘူး။ အဲ့ဒါကို ခက်တယ်ထင်နေတာ။ Kusalo dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. လာပြီဗျ။ ဒါလေးနဲ့သိမ်းအောင်။ Kusalo dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalo dhammo ကုသိုလ်တရားက kusalassa dhammassa ကုသိုလ်တရားအား ārammaṇapaccayena paccayo အာရမ္မဏသတ္တိဖြင့် ကျေးဇူးပြုပါသည်။ ကုသိုလ်တွေလုပ်ပြီး ကုသိုလ်တွေဆက်ဖြစ်တယ်။ ဘယ်လိုလဲတဲ့။ Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhatī. Pubbe dussīnāni paccavekkhatī. Jhānaṃ uditvā jhānaṃ paccavekkhatī. ဟော dānaṃ ဒါနကို datvā ပေးလှူပြီး၍ sīlaṃ သီလကို samādiyetvā ဆောက်တည်ပြီး၍ uposathakammaṃ ဥပုသ်ကံကို katvā ပြုပြီး၍ taṃ ထိုပြုခဲ့တဲ့ ရခိုင်ဝိုင်းမှာ နှစ်တိုင်း ဝါဆိုသင်္ကန်းကပ်တယ်။ ကပ်ပြီးတော့ ပြန်လာတဲ့နောက်နေ့၊ အဲ့ဒီပြန်လာတဲ့ညရဲ့နောက်နေ့တွေရဲ့ အဲ့ဒါကို မဆင်ခြင်မိတော့ ကုသိုလ်ဆက်မဖြစ်ဘူး ဖြစ်တယ်။ ဒါပြောတာ။ တော့ ပဋ္ဌာန်းလေးများရပြီးရင်လေ ကုသိုလ်သိပ်ကောင်းတာ။ ဒါနတွေလုပ်ပြီးပြီ၊ သီလတွေဆောက်တည်ပြီးပြီ၊ ဥပုသ်ကံတွေပြုပြီး taṃ paccavekkhatī အဲ့ဒါကိုဆင်ခြင်ပါတဲ့။ Pubbe dussīnāni paccavekkhatī. Pubbe ရှေ့ရှေ့နှစ်တွေက ဝါဆိုသင်္ကန်းတွေ ကျောင်းတိုင်းလည်း လောင်းခဲ့လှူခဲ့ပါသည်။ အဲ့ဒါတွေကို paccavekkhatī မဆင်ခြင်တော့ မောဟဝင်သည်၊ အကုသိုလ်ဖြစ်သွားတယ်။ Pubbe dussīnāni paccavekkhatī တဲ့ ရှေ့ကလုပ်ပြီးသား ကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေ ပြန်ဆင်ခြင်တိုင်း ဆင်ခြင်တိုင်း ကုသိုလ်အာရုံတွေနဲ့ ကုသိုလ်ပစ္စည်းတွေဖြစ်ပါတယ်တဲ့ ပဋ္ဌာန်း။ Kusalo dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalo dhammo ကုသိုလ်တရားက akusalassa dhammassa အကုသိုလ်တရားအား ārammaṇapaccayena အာရမ္မဏပစ္စယသတ္တိဖြင့် paccayo ဥပကာရကော ကျေးဇူးပြုတယ်။ ဟောလာပြီဗျ။ ဒါ Mrs. One တို့အတွက် ဟောနေပါပြီ။ Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ katvā taṃ ācareti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. ဒါနသီလပြုတဲ့သူ ကျောင်းဒကာကျောင်းမ ရဟန်းဒကာရဟန်းမတွေ ဒီနေရာကလွတ်ခဲတယ်၊ ကျော်နိုင်ခဲတယ်၊ သတိထား။ ဒါနကိုပြုပြီး သီလကိုဆောက်တည်ပြီး၍ ဥပုသ်ကံကိုပြုပြီး၍ taṃ ထိုပြုခဲ့တဲ့ မိမိပြုခဲ့တဲ့ ဒါနသီလဥပုသ်သီတင်းတွေကို ācareti တို့လှူနိုင်တယ်ဆိုပြီး သာယာတယ်။ Abhinandati တပ်မက်တယ်။ Taṃ ārabbha အဲ့လိုသာယာခြင်း တပ်မက်ခြင်းကို အကြောင်းပြု၍ rāgo uppajjati လောဘတွေဖြစ်တယ်။ Diṭṭhi uppajjati ဒိဋ္ဌိတွေဖြစ်တယ်။ Vicikicchā သံသယတွေဖြစ်တယ်။ Uddhacca ပျံ့လွင့်တယ်။ Domanassaṃ uppajjati ကောင်းရောဗျာ။ စတုန်းကကုသိုလ်နဲ့စပါတယ်၊ ကုသိုလ်နဲ့ဆုံးတယ်။ အခုကုသိုလ်နဲ့စတယ်၊ အကုသိုလ်နဲ့ဆုံးပါတယ်။ Pubbe dussīnāni ācareti ရှေ့တုန်းကလှူခဲ့တန်းခဲ့ ဆောက်တည်ခဲ့တာတွေ ācareti သာယာတယ်တဲ့။ သာယာရင် ရာဂဖြစ်တယ်၊ ဒိဋ္ဌိဖြစ်တယ်၊ ဝိစိကိစ္ဆာဖြစ်တယ်၊ ဒေါမနဿဖြစ်တယ်။ ပြန်စဉ်းစားရင်လေ အဲ့ဒါတွေပြန်ပြီးတော့ အဲ့လိုမျိုးတွေဖြစ်တတ်ပါတယ်တဲ့နော်။ ဒါကြောင့်မလို့ ဒါလို့ဆိုရင် အဲ့ဒါမဖြစ်အောင် ဘာလုပ်မလို့။ ဆင်ခြင်ရမယ်တဲ့။ အဲ့ဒါမဖြစ်အောင် ဆင်ခြင်ရမယ်တဲ့။ ဟာ ဘယ်လိုဆင်ခြင်မလို့။ ဆင်ခြင်စရာရှိသလား။ ရှိတယ်နော်။ ဆင်ခြင်ရမယ်တဲ့။ ဘယ်လိုဆင်ခြင်။ Aniccato dukkhato anattato hetupaccayo ārammaṇapaccayo adhipaccayo anattamanattacārapaccayo aññamañña nissaya upanissaya ပစ္စည်းတွေအများကြီးပဲ။ အဲ့တော့ ဥပနိစ္စယပစ္စည်းမှာ ဘုရားရှင်ကဟောပါတယ်တဲ့။ ဘာလုပ်ရမလဲ။ ဆင်ခြင်ရမယ်။ အဲ့ဒီဒါနတွေလုပ်ပြီးရင်တဲ့ kusalo ca dhammo akusalassa dhammassa abyākatassa dhammassa nissayapaccayena paccayo ကို ဥပနိစ္စယသွားမယ်။ ဥပနိစ္စယမှာ အဲ့ဒါပါတယ်။ သိပ်ကောင်းတာပဲ။ ဒါလေးကို တို့ဒကာဒကာမတွေ ဘုန်းကြီးတို့ Saddhaṃ upanissāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti. သဒ္ဓါကိုအကြောင်းပြု၍ ဒါနကိုပြုတယ်။ Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ အဲ့ဒါဖြစ်စေချင်လို့နော်။ ဒါဖြစ်စေချင်လို့။ အဲ့တော့ သဒ္ဓါတရားကိုအကြောင်းပြုပြီး ဒါနလုပ်တယ်၊ သီလဆောက်တည်တယ်၊ ဥပုသ်ပြုတယ်။ အဲ့ဒီလိုပြုတယ်ဆိုလို့ရှိရင် ကောင်းတာပေါ့။ အဲ့ဒီသဒ္ဓါတရားက သဒ္ဓါ သဒ္ဓါတရားသည် sīlaṃ သီလတရားသည် sutaṃ ကြားကော paññāsadhāya sīlassa suttassa upanissayapaccayo နဲ့ ပြုမယ်။ အဲ့လိုမှမဟုတ်ရင်တော့ ဒါကြောင့်မလို့ အဖေကို ဘုန်းကြီးများခဏခဏပြောပါတယ်။ အကုသိုလ် လူသတ်ပြီးတော့လှူရင် ကုသိုလ်ရလားဆို ရပါတယ်။ ကုသိုလ် ကုသိုလ်တိုင်းသွားပါတယ်။ Kusalo dhammo akusalassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā ရှေ့ကစတဲ့ကုသိုလ် နောက်ကအကုသိုလ်နဲ့ဆုံးတယ်တဲ့။ ဘာလို့လဲဆိုတော့ အဲ့ဒါလေးသွားပြီး ācareti သာယာလိုက်တာ။ သာယာရင် ရာဂဖြစ်ပါတယ်တဲ့။ သဒ္ဓါတရားကိုအကြောင်းပြု၍ saddhaṃ upanissāya mānaṃ jalpeti ဒေါ်ဝင်းတို့ကနော် အမလီ ကျောင်းတိုင်းကိုအလကားသွားတာမဟုတ်ဘူး၊ လှူလို့သွားတာ။ ဟော သဒ္ဓါကိုအမှီပြု၍ mānaṃ jalpeti မာနဖြစ်တယ်။ Diṭṭhiṃ gaṇhāti ဒိဋ္ဌိဖြစ်သွားတယ်တဲ့။ မကောင်းဘူးနော်။ အဲ့ဒါဆိုရင် သဒ္ဓါတရားကတဲ့ ဟော သဒ္ဓါ သဒ္ဓါတရားသည် rāgassa ရာဂအား၊ dosassa ဒေါသအား၊ mohassa မောဟအား၊ mānassa မာနအား၊ diṭṭhiyā ဒိဋ္ဌိအား၊ diṭṭhiyā ဒိဋ္ဌိအား၊ patthanāya တောင်းဆိုဆို ပတ္ထနာပြုခြင်းတွေအား upanissayapacayena paccayo. ဆရာတော်ကိုလေ ဘုန်းကြီးကို ဆက်ပြောနေ ဦးစီးဦးစီးလှူလို့ရှိရင် တပည့်တော်က ပလာတော်ကြီးပြန်ဝင်မှာဆိုတော့ အဲ့ဒါ ပတ္ထနာ သဒ္ဓါတရားက ပတ္ထနာကို ကျေးဇူးပြုတယ်။ ဒကာကပြောတယ် မင်းအဲ့လိုမလှူရဘူးလေတဲ့။ ကားမရသေးဘဲနဲ့ အကုသိုလ်ဖြစ်သွား ဘုန်းကြီးနဲ့မရအောင်။ သဒ္ဓါတရားက ပတ္ထနာကို ဒါလှူလိုက်ရင် ဒါဖြစ်မယ်လို့ ဒီလို ဒီနေ့တောင်းတပြီးလှူနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များသည် kusalo dhammo akusalassa dhammassa နဲ့ဆုံးတယ်။ စိတ်မကောင်းစရာနော်။ ဒါလို့ဆိုရင် ကုသိုလ်တရားနဲ့ ကု ကုသိုလ်တရားဆုံးမယ်၊ ကုသိုလ်တရားနဲ့ နိဗ္ဗာန်ဆုံးတဲ့နည်းတွေလည်း ရှိပါတယ်တဲ့။ အဲ့ဒါဘာလဲဆိုတော့ အဲ့ဒီဒါနသီလတွေကို taṃ paccavekkhatī ဆင်ခြင်မယ်။ ဆင်ခြင်လို့ရှိရင် ဘယ်လိုဆင်ခြင်မလဲ။ Aniccato dukkhato anattato လို့ အဲ့လိုဆင်ခြင်ရင် နိဗ္ဗာန်ထိအောင် အကျိုးပေးနိုင်ပါသည်တဲ့။ ဒါပဋ္ဌာန်းတရားကိုလည်း ဘုန်းကြီးတို့ ပါဠိတွေရွတ်တဲ့အပြင် မြန်မာလိုလေးလည်း ပြောတာဖြစ်ခြင်းကြောင့် ပဋ္ဌာန်းနာယူသူ သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့ ကျေနပ်လိမ့်မယ်လို့ ထင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ Paṭṭhānaṃ sammajjanassa tiyarantiyo rantiyo va tana tana salanti thāvare. သာဝတိ ပြောင်းစံခြင်း ရတနာအိမ်ထက် လေးကြိမ်မြောက် သဒ္ဒါဟ သီတင်းသုံးတော်မူစဉ်ကာလ၌ Tadassa ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် paṭṭhānaṃ အနပ်ပကန်း နှီးစုံပျံသို့ အနပ်ပကန်း နှီးစုံပျံသည် ကျင်းပင်လယ် ကမ်းမမြင့်ကျယ် ကျင်းပင်လယ်မှု နုနယ်သို့ ညင်မီးစမျပင် ကြံစည်၍မရပ်နိုင်လောက်အောင် gambhīrañāṇa အထက်တန်၏ မဟာပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကို sammajjanassa ဂမ္ဘီရ ခက်ခဲကို ညင်ဝစီရ လက်စွဲဖြင့် ဖြတ်ခွဲဆုံးဖြတ် သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူစဉ် tiyārantiyo ကိုယ်တော်စိတ်ပိုင်းနေရာတိုင်းမှ အလင်းလောက်စွာ ရောင်ခြည်တော်ခြောက်သွယ်တို့သည် rantiyo ကမ္ဘာတန်ဆာ တရာနေလရှိသမျှ အဖုံဖုံလင်းရောင်မျိုးစုံတို့ကို avahasāna ပိုး၏မြူစုံနေရောင်ပုံသို့ ပုံဝဲကွဲရှက်စဝဲဟု ပြည့်ရဲ့ပြုရာကုန်လျက် salanti နဗန်ထည ပျံတကားဖြင့် စကဝါ နရံ ရှက်ဖြတ်သန်းလို့ အမနံ လူလွန်၍ မြူကွန့်စံပယ်တော်မူကြပါပေကုန်၏။ Etena tissavacena tuṭṭhī te hotu sabbadā. Etena tissavacena ဤကဲ့သို့ ပဋ္ဌာန်းတရား၏ ဂုဏ်တော်ဘုန်းဘုန်းကို အာရုံထား၍ ရွတ်ဆိုရသော သစ္စာစကားကြောင့် pāṇinaṃ များလှသောင်းသောင်း သတ္တဝါပေါင်းတို့သည် pāṇinaṃ ဤပဋ္ဌာန်းတရားကို လိုလားကောင်းပန် စိတ်ကောင်းရှင်၍ နာယူမှတ်သားကြကုန်သော ပုဂ္ဂိုလ်တို့အား tuvaṭī ဘေးရန်ကုန်ကင်း ချမ်းသာခြင်းသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Hotu ယနေ့မှစ နိဗ္ဗာန်ရသည် ဘဝတိုင်အောင် ကျန်းကျန်းမာမာ ချမ်းချမ်းသာသာ ဖြစ်ပါစေသတည်း။